Hosanna sagih vei, khat, nih, thum. Hosanna! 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 Tawpna khat vei. Hosanna! Khut bengin Topa min phat ziazia. Amen. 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 Keng kileh kawikawi ding ei te, media te maw, na tang ziazia vo. Amen. Tu zing kong pai dia pen, zing tho in ah, Pasian tawh kiho in a ka man cianga pen pai den dih kicia le pen, zan ni a mawtaw ka ngah pen a tawh mang sawi pah. Pa ma lama tawh zong a buai ta, ei bang ci peuhmah dei ci. Nai lang pai, nai lang sung siamahnu tawh neih khempeuh lumlet mu lo. Mu lo ei cia bangbang leh cinah Pasian inah, gelna hong nei khinin mataw. Ka lawmteng i mawtaw hong zang kai ve tu zingsang pen. Ka gen nop in tunin pen bang hiam cih leh sanggam naute, min mataw van hong piak a tawh khat zong hizah a zong kei a leh, ei nuntakna sungah leitung bup na nei zongin tuni na kha mangthang zen leh Topan pen nang hong zong citak hong zong hi. Amen. Amah pen ihmut thei lo zah a nang hong zong hi. Aman pen maw na nuntakna pen pammaih sa lua. Hih leitung vantung pen maimang thei inteh, ahi hangin ah na kha pen ken manpha zaw hing ci hi. Amen. USA ciangciang hi lo, Malaysia ciangciang hi lo, Topan pen hih van le lei na khempeuh sanga pen nang manpha hong sa zaw hi. Halleluiah. Khut bengin Topa min phat ziazia ni guai. Amen. Amen. A masa pen in ah mataw, hih banga hun Topa na hong gelsak in ah, mun hong pia ahi, ei siapa, sia, church pastor tungah zong lungdam mahmah hang. Bek tham lo in ah, tuni in ah, kei tawh hong zui ahi mataw, hiah ka lawmte, ka tute, ka vengte, hun hong, mataw, hong pai manin amau zong lungdam mahmah hang cih pen gen nuam hang in ah. Tuni pen Topa na, na nuntakna sungah a lamdang taka kei hong zui ei phia zong, amen. Hih taka kikhawm ei zongin ah kum 7 cin pawi ah mataw, Topa maipha a zong mite nuntakna sungah ka lamet pen bang hiam cih leh, Topa na nuntakna sungah na lamdang bawl ngiat ding hi. Bang hang hiam cih leh kilamdang ngiat hi. Zingsang ka thawh dena leh siamah ka lawm, siamah Khawl kiang Topan hopih hi. Kei pen Topan hopih a le pen a lamdangpi ka mang ngiat ang hopih mawk ahi ve. Ka min uh Thomas pan zawtat uh laih dih kiam ci dek taktak ahi ve. Hong hopih ngiat in ah tua pen bang hiam cih leh, hih sungah na lamdang piang ding. Halleluiah. Tua pen Topa hong hopihna hi teh tun Pasian mai-ah hong pulak ngam hi. Amen. Kong pai ciangin ah mataw, Malaysia ka siapi hun khat teng na muangin lungdam mahmah ngei mataw. Kuai Datuk cih a khiatna na thei uh na? Thei maw? Ok. Tel lel nu cia. Ina, Malay pau ai ve pen Datuk cih khong maw. Cina tuni Lai Siangtho sang kah, Bible school khoi lo ei te maw, tute gen nawn dah nin la, definition lam pai kei nin la, Pasian kammal lam a pai nin, Lai Siangtho sim masa nin la, Topan hong suaksak bangbang mataw gen to ziahziah ni. Amen. I sim masak ding Lai Siangtho. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin nang ah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Amen. Keima kiang, keima tung pana nang ah vangliatna bek tawh na ma tung zo ding hi. Tua khit ciangin amaute tungah leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh un. Korin masa a lian 3 a neu 6. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin, Sawltak a lian 1 a neu 8, hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim uh a, na kidim ding uh a, Jerusalem khua sung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongah note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Amen. Mungno in huh thei a le maw, hehpihna tawh. Ina piano tawh, E tawh, thu hong gen ning ei, E key tawh maw. Lasa bek khong E, a key om na sak ua le hi lo, ko thu gen cia zong key a nei kai deuh a. Tua ciang maw, ama i maw taw hong kaih dandan a kei hong pau ziahziah ding ka hi ve. Ina, deihtakin a maw taw. Ok, lungdam hang ei. A huh toto ding Lai Siangtho sim toto ning inla. Tuni a kikum nop lai, i thubul pen bang hiam cih leh a khangsak Pasian. Amen. A khangsak bangci? Pasian. A khangsak Pasian cih tawh kikum nuam hang ei. Matthai a lian 21 a neu 12 pan 14 sungah hin cinah, dema kong sim, Korin masa a lian 3 a neu 6 sim masa ni. Keima nasep pen khaici vawh hi a, Apollos nasep pen tui buak hi a, ahi zongin bangci? A khangsak pa ahih leh Pasian ahi hi ci hi. Topan minthanna ngah ta hen. Matthai lian 12 a neu 12 pan 14 ah bang kimu hiam cih leh, tua ciangin Pasian biakna innpi uang sungah Jesu lut a, tua sungah vanzuak van a lei-a a om mi khempeuh a hawlkhia hi ci mawk ei. Amen. Hawlkhia ci sin ua le guai. Hawlkhia hi mawk ahi ve. A nihna bang kimu leuleu hiam cih leh, a huampi a hong sim kei ning a, ka deih lam hong la ziau ning inla. Amaute kiangah Pasian in Lai Siangtho sungah ka inn pen thungetna inn kici ding hi ci, ci napi in ah ci mawk. A tawpna gen ziau leng, ka inn pen bangci? Thungetna hi ding. Khatna i ciapteh ding bang hiam cih leh hawlkhia hi mawk ahi ve. Nihna i ciapteh ding pen bang? Thungetna mun. Thumna pen bang hiam cih leh damsakna ci ei. Tuni hih teng kikum dih ni guai. Amen. A masa penpen ah thungetna mun hi ding hi ci. Hih ka inn, Pa inn pen ei leh thungetna mun hi ding hi ci mawk ahi ve. Amen. Ei siapa maw taw, Sia Kam Hau pen kha lamah ka it mahmah le ka zahtak le ka ngaih mahmah khat hi. Crusade bawlna ka le kha khanlawhna lam ahihna ka le, Sia, nong pai thei dia? Sia Kam Hau sam den, kum sim phial. Ahi hangin ah amah tawh ka kitheihtheih nanga pen lampi pen baih het lo hi ei. Tun Pasian thupha tawh Sia Kam Hau in Sia Thomas Piang ci leh hong thei ta hi. A tunga amah tawh ka kitheihtheih nanga pen bangzah ta ka nupa un ah hamsa sa ka om cih leh, 2013 Agape pawlpi Topan ah hong piak cil in ah, Sia Kam Hau in ah Zomi bup crusade thu gen ding ci. Tha ngah lua, lawp lua ka nupa uh a kithawi cikcek. Ka nih a hoih pen tawh kithawi citcit in ah ka kithawi uh a leh innkuanpih nun ah ei koici pai ding ci. Amah kimawk pai thei lo ei maw taw. Khe tawh tung ziau na man hi mun lu ciang a, bus e tuang ke ci. Ei, ahi mah a ve maw taw. Bus tuang leng bangzah? Bus tuang man pen mi khat peng 2 ci. Ringgit mah peng 2. Ya, ei pa vai bang phawk liang ing e. Amah zong Kelana Jaya ah refugee camp ah om man hi ven. Ko bel di, camp ka cih ciang a maw, refugee ka cih ciang a ko lawm ta teng i min phuakna maw, nasep nei kei leng tua ka tawlngatna mun uh. Nasep nei lo teng kisuk ngeingai. A ta theite an neksak zen ai kei bel a. Inn ngai luang ci phuak tung tuk panai tam maw ci liang kei ve. Ina, amau te pawl tawh ko zong tua va hawh thei zel in ah, ken home cell va bawlpih thei zel in. A pute pen dik peuhmah, a pi bang bel Zopau siam peuhmah. Saguh lau, saguh, sabel, sabel. Sente maw. Ina ko teng ina, nasem nei lo teng ina, tua ka lawmte kiang va tawlnga zel ci ni, amau a neihsa teng ne zel in. Hamsa lua. Innteknu pen amah banda theng hi mawk ahih cianga, dema cih dana sim ding zong tam lo cih dana, pek 2 nei lo ci mawk. Ei, Jesu min tawh hau zo ci a awng ziahziah pawl pek 2 nei lo. Bang cih ding ci. Hamsa lo. Khuk ding hi mai. Khuk ding. Ka nupa un ah Topa lenggah un ah ka kipat uh ciangin ah ka an ngawl uh pen ka khitui luang kei ve aw, phamawhsak ing. Malaysia ten thei ni hangin ah Puchong a cih mun ah pawlpi kipan, pawlpi zong hi nai lo, home cell hi ziau. Ka kipat uh pen zingsang nai 2 le lang pan nitak zingsang nai 5 ahi ve. No ih, malamate ihmut nop mahmah, bang hang hiam cih leh nasemte nai 2 a nasep man pan. 2 le lang pana kikhawm in ah zingsang nai 5 dong kikhoppih. Phamawh sa lel lo, ko kizo mahmah lel ka nupa un ah. Niangtui sai-ah akpul dih banga ngak cip ka lawmte. Siang kahto ta o. Manta hong ei cih ciang kikahto pan. Ko 11 khawng a ngak ta an ka la sai khat ah 24 hours kihong ei cianga. Ngak ngeungeu. Ka inn un la gam nai cia ka kipat. Ina, bang hang ngak cih zong bel hong gen nawn dah ning ei, hun bei lel lai te. Ngak ngeungeu. Ka nupa un ah gen toto lai leng, sushi sai ah, tawmvei na sem man ci ni. Topan lampi hong sak in ah sushi sai na sem in. Zan khat ah, zingsang tung, ka nasepna, ka kipat ma pen ken hi elate hong den kai ve. Pasian la hong, Lai Siangtho a tam luai kei zong khat ta sim den. Tua teng ka man cianga kei ka sai hong pan kai ve. Khatvei Topa hong hopih lian. Ka sai hong nai lo, ka khitui luang keuhkeuhna munah bang hiam cih leh, ka tapa aw, na nasep khawl in ci maw. Peter a ngasate, a ngente nusia in Jesu nungzui hi cih tawh kammal tawh hong ho lian Topan, Lai Siangtho ka sim lian a leh. Sun thapai ka lungsim suakta vet lo na ka sep hang. Ka ta thei nu amah nungak no hin kei sang nau zaw in ah hong pai in ah a ui kicin Sente. Hong pai lian a leh ken ci, Boss, kei nasep khawl nuam ka ci a leh, lamdang sa lua, hong ci. Lamdang sa lua hong en suk. Khasum kicing lo maw? Khasum deih maw? Ka pite, ka pute a dik dan hong gen ning ei. Sangwang sung hi in ah, kei pen khangno pastor sem ka hih cianga Monday to Friday ka nu tungah thupha dawh nuam lua ka hih cianga ka Pasian nasep khawl in ah sum zong hi ngei guai. Thupha cih khong nu pan pa pan luang pen nak tel lua ka hih cianga. Tua cianga ka nasep, ka full time pen 200 bek ka hih cianga, ka 200 tawh pen ka nu vak zo lo ding ci pen tel lua ka hih cianga nasem kuan kik ka hi ve Pasian nasepna pana khawl in ah. Tua sushi ka sepna pana khawl in cih hong suak kei. Nusia in ci. Ka ta thei nun bang, khasum khang hawmthawh na hiam, Thomas ci, hi kei. Ka Pasian na sam hi mai. A man la thei lo hi phot ahi Pasian pen. Na Pasian bang, Jesus. Ka Jesu in zong nang it hi. Hong hopih vet lo. Bang hiam cih leh, holiday, summer holiday kha thum sung pen khasum a full a hong pia. Na sem vet lo. Tua zah ta hong it ahi ve. Kal khat vilvel hong hopih lo, tua nasep khawl ning ka ci a kipan. A hiang, a kal khat khit ciangin ah, special dinner hong sam in ah, Thomas, Senten pen dinner hong sap a leh pen nasia lua hi ta. Amau tawh face to face a hopih cihte pen amau level a hong koih cihna maw. Hong mawksap lo Senten. Dinner hong sap nak a leh bel, nang tawh kei tawh level kibang hi cih nopna hi ta. I nasep hih sushi sai pen nang a lut le a tai kha thei hi teh. Bangzah met cih thei hi teh, kei sang thei zaw hi teh. Bang hang hiam cih leh ken pen a vek a sai gai e. Nasemte i khasum keimah man pia. A vek a a hun a thut pen nak tel lua kai ve, hun ngui thut ngui pen. Tua ciangin ah Thomas aw, 50% commission, ahih kei leh share partnership bawl ni inla, 50% a met kihawm ni. A hiang khat bekbek hong ngen ning ci. Tua pen bang hiam cih leh, Thomas, nang mahmah in ah hih sai ah makaih ding ci se. Kei ka u khawng zong om e, ka nasepna, ka u zong om, ken bel ka u makaihsak ziau ding a, ken a met na ziau ding ka cih sawm in lem lo. Nang mahmah in makaih ding ci se. Teltal mahmah. Ken ka u zong Mali pau siam mahmah, nasia lua ding ka ci, hi lo, nang mahmah in makaih ding ci. Ka lungsim ah lungiang vet lo. Kizo keng, a vek a hong pia uh ken ci ziau. Tu dong pia kei. Pasian nasem, ka nupa un ah An ka ngawl ua le ka ngawl ka sia uh le ngawl takpi kai ve uh Malaysia uh ah. Inn ciah share 50% ci ka u mai-ah zong gen ahih ciangin ka un bang bel ka nu ma, ka nu kiang, ka nau piang maw, abnormal ta hi ci. Something wrong. Man nawn kei ei hong cihsan e. Hong hopih ngam vet lo. A yang la hong ci ngam lo bang ci le lawlaw se a saya kei a sia kei cianga. Inn a ka u a yang saya kei a sia kei cianga hong gen ngam lo. Ka hun ngui pen dollar, ringgit maw, ringgit dollar pen ni khat a 3000, 4000 pen pongman met hi hong. 2000 peuhmah ni khat a ngah ding hi hong. A yang kizo, citaka kizo hi hong ei. Khitui luang lo lel, ka nupa uh a, an ngawl le ngawl, ka sia le ngawl takpi. Ka om nang uh zong om lo. Khan, mi i store room khong a va lum zawl zelzel. Ui dai sam lo. A yang in ah, ko la neu phingpheng le hoih lo thuah lai lai kai ciang uh a. Neu le hoih lo thuah lai in ah. Min bel, no bang dan ci. Ko bel Pasian nasem hi lel, ko le ko mak kilang iat. Min hong cih dong ko le ko Pasian nasem kici. Kha khitui luang lo ei ve a yang. Topan daihna hong pia, dema e makaipa cih banga. Pasian sungah hamsatna om lo hi lo a yang, Topan daihna hong pia e. Ka khitui luang vet lo, a yang ka khitui koi long luang hiam cih leh, Sia Kah Mau crusade ah Pasian thu ngai ding a, pek nih ka neih loh taktak ciangin ka khitui hong luang keuhkeuh mawk ahi ve. Pasian kiang bang ci hiam cih leh, Topa nangma thu ngai nuam ah a pai nuam pa hi ing. Pek nih lawmlawm hong pia zo lo ding ni hiam? Ci-in ah thu ngen ing ei. Tuni-in ah hih dan ciang maw, thang pia nuam ing. Thunget pen manpha hi. A mai kum cianga pen a lamdangpi. Sia Do Khup kuaman a ngah zawh loh. Tuni crusade bawl le zing ciang a ciah nuam pah Sia Do Khup. A mai kumah Agape biakinn hong sik ve aw. Amen. A pai ngei nai lo mun hong sik ve aw. Amen. Tua ni-in ah ka thungetnate uh direction na man ahih cianga Pasian kiang na complain ka ciah Pasian in ah patau ken ve aw. A hun a tung nai lo hi veng ci lel hi. Amen. Topan minthanna ngah ta hen. Thungetna pen vanglian hi. Tuni sanggam naute, e pawlpi e biakinn pen maw, thungetna mun. Tha ngah mahmah ing. Online ah hong en zel leng in am lo. Thunget hi den kei mawk nei ve uh a. Amen. Pasian deihna tawh kituak e pawlpi hi. Angtang huai mahmah hi sanggam naute. Khat veivei ciang maw, e lungkham ciang maw, kingaihsun koikoi thei e. Hih zah a Pasian nasem nuam in ah sanggam naute bekin kha khat a 500 ciang bek huh leh a lem lua hi aw, kici nuam thei e maw. A yang hi lo. Pasian kiang mah to ding hi mawk ahi ve. Kim le pamte khong amau i thapiak mana zong sem lo ding. Hong gensiat man zong sem lo ding. Kei bang ko bawngah Sia Piang tawh ko ka kibatna khat pen, kei pen zong khaici ka hi ve. RC bawng pan ka hih cianga AG sangpi kah Yangon ah lung kia lua. Ka sum in zo nawn lo, ka damna in zo lo, ka pilna in zo lo, na khempeuh lungkiat ding vive, surrender ding vive hi ta. E it e ngaih pen mah ci-in ah ka nu ka ho a le, ka nu in bel tun telsiam ta in ci-in ah amah zong piangthak ta hi teh. Tua hun lai pen amah piangthak nai lo in ah zu a guan ahi ve, zu a zuak a guan. Fang ho nu, ka lungkia lua sangkah. Ka lai mu sangkah, ka lungkia lua bangbang leh ka ci. Ei lamet pen, bawi, hanciam aw, thasan aw, thungen aw, ci ding i sak ahi ve ei lamet pen. Bang lakah, kuan nang sangkah diam sawt a ya. Hong ciah mengmeng pai, zuan ding, zuak ding, kihau ding hi lel ahi ve. Tun bel ka nu zong piangthak ta, halleluiah. Thungetna hi tua zong, kum 5 vilvel ka nu a di thungetsak hi ngei. Amen. Pawlkhatte a nu le a paten a tate thungetsak. Ko bel ka nu le ka pa thungetsak. Kibang lo ve. Khalkha pastor khat pa dan le a tapa pen aman papa ci. A tapa lamah papa ci. Bang hiam cih leh a kha lamah a tapa pen ama tungtawn piangthak i cianga papa ka ci hi ci. Ci dan a maw. Pa ta a kimu le, hello papa ci a maw, hey papa kici. Khat pen kha pa, khat pen mate hi, ci le sa lamah pa hi cianga. Ci dan a. Thungetna pen manpha mahmah. Kei bang ka nu bangah a kikhel di. Kum 4 ka nget ka lung a kitai ve. Kum 5 cianga piang nawn kei Topa ka lungkia mahmah ta kei cia Topan lampi hongsak mawk ahi ve. Amen. Tun ka ute zong kikhel. Ka naute zong kikhel. Na sia lua, na sia lua ci sak sin ua kua. Bang hang hiam cih thungetna hi ve pen. Hannah zong pen maw, ta nei thei lo e. Topa na naubu teng hong sak ngiat ta hen. Ta nei thei lo. Kiam le pam ah kici ziahziah ta, amau Jew te ngeina pen numei khat pen ta neih kei le bang ci. Ganhing. Nang ganhing na hi ve kici ahi ve. Nang ganhing tawh bang kikhai ni a ta nei thei lo. Khanggui a kizom thei nawn lo ding. Nang pen ganhing na hi ve. Kizahko den ding ahi ve. Ahi hang pen amah i hamsatna, a lunggimna, a lungkhamna pen koi lam puak hiam cih leh, a nu a pate kiang ei khanggui mahmah hi ciang, tua ciang ci lungsim nei lo in ah, aman pen a hamsatna khempeuh pen Jerusalem biakinn ah pai-in Topa mai-ah zingsang tho in ah thu ngen hi ci hi. Amen. Topa mai mah zuan hi ci hi. Kap ngeungeu, kap ngeungeu hi. A khitui luang ziahziah in ah aw zong siang lo hi. Tun bang le kam tuam pa hong luang ziahziah tai mawk ahi ve. Oh, shakharama hekhere mama ci ziahziah ta. Tua pen Eli in a muh leh zing tungtung numei bang ci na hiam a cih ciangin ah, Topa, kei zukham hi peuhmah lo hi ing zingtung. Numei khat hi mah ing, zingtung a zukham hi peuhmah lo ing. Ka lungsimte kitamzan lo mahmah ahih ciangin, Topa tuni-in ah nangma mai-ah a kap ngeungeu hi ka cih ciangin ah, Topa in ama thungetnate pen thakhat in ah thupha pia pah hi. Amen. Khut beng i Topa min phat ziahziah ni. Thungetna pen vanglian in sanggam naute. Thu mah ngen ni. Thu nget ciang kiim le paam kawk kei ni. Amah mah ko ni. Amen. Pawlkhat nupi pawl thu nget nuam i ngei. Thu na nget uh ciang kiim le paam kawk kei vo, bang hiam cih leh khatvei kei Pasian thupha tawh Malaysia pan a kong tung a kipan pen khual va zinzin ka hi ve. Khualzin in ah ei bangmah hi lo hang pen khat le nih in hong thei kiaukiau in maw taw. Hong thei kiaukiau in ah, tun zong January kha dong a dim ka hi ve. Pawlkhat ten nang refugee hong tung maw, gospel hong pai. Na sa lo a ing. In ah, in. Tukal bang tawl pian ka hih ciang a, ka khualzin tawl lua ka hih ciang a, Tulsa om ning ka cih leh, siapa tawh keu khan siapan hong zang o ci maw, kei zong, Jesu sungah tawlnga zong ning ei, ci leuleu. Ci, in, ka gen dop in ah, ei nuntakna sungah thunget bangzah in ah manpha hiam cih leh, tua gospel ka paina a mun hong gen dan ning ei. Thunget tin pia e, nupi pawlkhat ten ah, sia thunget hong ten piat nuam ing cin. Sia thunget cia, a thunget kawm a pen a tate kap kiaukiau e. Kap kiaukiau. Ken Topan hihte za lo ding ci lele. Thunget cih pen kiim le paam a kap ding hi lo, a tung kap ding. Pa kiang kap ding. Pawlkhat ten pen a lawmpa a kikhel ding in ah, Topa Pasian aw, ka lawmpa zu kham thithe ei teh. A zu kham, a zu pan hong phiatsak mengmeng la, mata nasep ciah pan hong pong bang ci la. Pau suausuau e, tu pen a kua zak dia, kiim le paam zak dia gen se ci kul lo. Nang bek khansuah lut ding. Thu ngen ding, na khuk ding ding. Topa, ka zi, ka lawmpa, ka tate nangma khut sungah ap ding ci ngiat ding. Bang kiim le paam kap lo ding e, pawlkhat ten a tate hong kap koko e. Ka tate maw, vak maw, ci, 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 thunget kawm a, Topa a vak vak loh nang thupha hong piaksak o ci. Amau za e. Amau Topa hi lo. Topan hong telsiamsak ta hen. Bang hangin ah Hannah thunget kidawng hiam cih leh, aman maw kiim le paam kap se lo. Topa mah ci tiuteu lo mawk ahi ve. Topa mah ci tiuteu. Ka kun ding pen ama kiang bek hi mah ci tiuteu lel ei. Amen. Guai, thunget dan a kihilh hi sam kiang ei. Tua bekbek tawh nai lang pai ve e. Kei zong hun man mahmah a deih pawl ka hi ve. Halleluiah. In thungetna mun e pawlpi ahih mah bangin ah mailam ah zong sumpai suak lai ni. Kei bang live na lut un cianga Ni thum ni ahi dia. Thunget om den. Khat in makaih in ah, tua pen ngai thei zial in ah. Khatvei ciang bang kei bek om teuh tau thei kai ve lai dun ah. A view in ah maw. Phamawh lo. A dik ah min, ei thunget cih khong maw, min thei kei semsem le hoih semsem hi zaw lai. Hi lai ei. Tua zong thusim cin, thusim cin kigen kha zel ven maw. Nihna ah hawlkhia ci mawk ei koi. Jesu in ah biakinn sungah pai, Jerusalem biakinn ah lutsuk. Lawmte na gamlum zaizai, ei, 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 oi, ei, ci van zuak a buai ziahziah ke. Lawmpa kitom lian. Jesu lungduai mahmah ka sak a le mah zong na kitom thei dan ahi ve. Kitom mawk lawmpa. Sui mang beng mang. Jesu min kawlkha hi ci dan te pawl. Kawlkha mang. Bang hang hiam cih leh hih amah i tangthu et ciangin ah Jerusalem biakinn ah pen dei thum kinei hi ci. Dei khat pen ko Jew mite omna. Numei naupang pa lo, ko pasal a hum tiltil teng omna. Nihna ah Jew mi bel hi sam a, yang Jew i khanggui kizom ah numeite omna. Khen nih. Khen thumna pen mawngte a hihte pen Gentile mite. Israel mi ahi lo, Jew mi ahi lote namdang khempeuh kikhopna. Khen thum om hi. Hih Gentile, sorry, Jew mite, Jewish te pen a omna uh lem. Naupang Jew te i tate, khangguite, a zite lem. Hih mun lian ahi ve a piatana pen. Gentile te omna cianga pen van kizuak zihziah, sum kikhek ziahziah. A diakdiak a a zuak uh pen bang? Ganhing zuak. Amau pen meihal biakpiakna a pai, a pai deuh cianga pen inn pana amau i neih, ei bang hileh inn pana e kaihkhak paipih. Hih taka paisa ten na ngah kingah lo, ko kiang bek nong lei kia le ngah lo ci maw? Biakpiak veve pen deidanna hong tam ta. Gentile te kiang pen gamlum ziahziah, biakpiakna nei thei lo hiah. Sipuai ta hong cian lua. Bek tham lo a pen ei ut dana kingah lo. Hiah pawlpi makaite na, tuhun pau le upate na, na ngahte ngah kei, ko kiang nang lei a le bek ngah ding cih khong om ta ci. A tangthu na khauh mahmah dan ahi ve. Lawmpa nak tel luai sungah commentary tomtom a bel a genna uh a bel bang hiam cih leh, a paina lampi nawngkaisak hi ci hi. Tua zong a um khat om in cin. A yang ka up mahmah le ka muang mahmah pen, Jesu pen nak ka muang mahmah pen bang hiam cih leh, deidanna na tam lua e. A pawlpi sungah dei, a deidei a na om e lawmte. Hih taka te bang bel ka laisai a kikhawm hi nawn lo. Sipuai e sem a buai ta. Kikhop hun nei man nawn lo, zekai den, biakpiakna zekai den, bang hang? Van kikhek ziahziah. Inn pana a tawite kingah lo ci mawk ia lawmten. A diakdiak a pang Hebrew sum bek kingah cih khong bang khong amau sumpi na leng zong pen khek kul e. Tua khat ina kikaikhawm ina, nunu ka sumpi dih, ka sumpi dih cih dana maw. Sumpi inn pana kihawm cih dana. Khatvei a tate dollar 50 pia khai cianga, nunu hih sumpi hi kei. Zong sang lua. Hih pen shopping mall paina hi. Pe kha lai ciang, oh, hih ei ve sumpi. Topan hopih ta hen. Sumpi pen sumpi ei aw, sum neu lo ei. Amen. Lawmte na kideidan zihziah ta. Guai, ei zong maw, kideidan lo ciang maw, na sum bawm in deidan mahmah ta hi maw. Pasian gam a dih a hoih pen na pia takpi hiam na lungtang tawh? Na piak a le pen na sum bawm a zong a hoih pen hong tai dih lel hi. Topan hopih ngiat ta hen. E kam in a halleluiah cia zavei tulvei e lawh e leng zong in a e piakkhiatna ah kimang kilang mahmah lel hi ve. Sia Thang Lam Mung in a History Maker pen zong Pasian thupha tawh, Sia Kim Pau le ko tungtawn a History Maker zong piangkhia ci ni. Crusade ka bawl uh cianga pen zan khat ka bawlna uh pen teng khat hi lel ve, ringgit maw, tam vet lo. Hall sah man teng khat bek. Ina Sia Thang Lam Mung Ka sap ci uh hi na. Sia Piang, e hall sap bangzah ci. Kei bel 15,000 tawh ngah ci nei tu hun lai. Teng khat tan pen 15,000 ngah in a zan khat a. Tu pen nai 4 sung bek maw. Nai 8 i a le bel ngah lo. 15,000 hi ven sia, music instrument pai vet lo. A hall bek ka ci a le. Nu vo peuhmah. Pai ngam di maw, ci. Pai ngam e sia, vik de lo, ci. Pulpit tungah hong diang khiukheu. Guai tua ei sumpi dong khempeuh la kik vo kici le. Kuan tengin la kik ngam diam. E carpet man bek zong tawm man lo hi a cih taka. Tuna Pasian a dinah amah deidan lo kibang napi in kideidan thei hi. Na lungsim takpi, na hihna khempeuh tawh pia ia le pen. Ka kinop ciang a mal tam pen ka cinop nai lo hi. Na lungsim ah nang a dinah a lian penpen e. Meigong nunah dangka mataw tang nih a cih banga mataw. Ama dinah a neih khempeuh hi ven hi. Ama Jew biakinn sungah pen sum piakkhiat cianga pen a ci kikhia ziau hi lo inah. Amau i suhbuh pen mataw a sum dongna uh pen zong, hi na khat violent dan ci ni maw, violent dan hi na. A khiatna pen a gong pen neu in a nuai pen gol lai ve. Umpawng dan ci ni, maipuang dan. Khia suk le a tam khia tia pen amau pen a ip tawh khia na zu. A yang meigong nunah, Topa, ka lungsim khempeuh tawh nang kong bia hi cin. A khiat a le sung. Amah pen a ging dan tawm lua ciamin kizahpih ngeingai ci mawk ahi ve. A taktakin ah ci, amah pen a veka a pia hi ci. Amah pen a veka a pia hi zaw hi ci hi. Amah pen siung a ciang pen a veka a pia. Kawlgam khawngah sathau khawng mataw en vengten sathau meh a kang, a sathau a tawm le kilang lele. A meh kang ciang khu vauvau e, sathau tawm tai hi ziau lele. Tui tawh kang hi lele. Cih dana biakinn sungah kideidanna omsak nuam lo Pasian hi. Ko bawng, ma bawng, kei bawng. Topa in ah Agape pawlpi thupha hong pia in ah kong leng masiah pen ka pawlpi mite in ka beh ka khua thei lo a tam mahmah hi ve. Tun pen member 2000 val bek hi pan ahi ve. Amen. Ken USA tawm hong sa lai lua na member te uh. Na e gengen pawlpi lian mahmah i ci full le Far East te uh ke ciang ko sang tawm zaw lai. Ei cianga tawm lai hi. Hi sang a khang theisak Pasian hi ci kei ve. Hong kipan sin dih uh a Pasian mai a khuk ding sin ve uh a. Mi 50,000 nga a nei hi ven. Malaysia khong Muslim gam ci kei vo. 5000 kita biakinn om ei. Mi member pen 50,000 nga a nei hi ven. Muslim gam ci peuhmah kei vo. Na maimai lo lawmte. Gunkuang bang kei ve na biakinn uh. CCC bang, Calvary Convention Centre bang. Mi 5000 kita. Tua pawlpi sungah ka lawhcinna uh tampi tak om in cinah, tua sungah khat hong gen sim leng unah, pawlpi sungah deidan nei lo ding. Ka beh, ko bawng, ko minam, ko khua. Jesu min khak nget nei. Amen. Tua pen Jesu zong deih lo hi. A yang ei pau dan khat bel om inteh. Ko Kawlpi a khangte pawl bel a vaisah mahmah khat. Saizang tawh kimu leng Saizang pau ziau. Teizang tawh kimu leng Teizang pau ziau. Sihzang tawh kimu leng Sihzang pau ziau. Ko bel a mi bang lo teng e Kawlpi a khang teng bel vai. Ei gei a ten lawh mang e. Ei a zong thei lo hi mai. Pau suk mang lo. Kei bang hong pau pau lo Teizang pau suak di kai ve. Bang ci le ka pawlpi kipat ci la, tun zong mai kal la Dallas pai di kai ve tua pawlpi sungah e founder upate. Amau Mualnuamte cia. Amau Teizang pau sit luana ken amau kim lawh zia ve. Hun zang leng bang. Hallelujah, si khit cianga. Ai e, hong kici lei maw. Ina, ka ginopna pen bang hiam cih leh, kideidan lo limlim ding hi mawk ahi ve. Tua pen nambat nihna thupi mahmah hi. E pawlpi sungah kei bawh, kei minam, kei bangkua cihte mate om lo ngiat dingah e biak Pasian inah thupha hong pia ta hen. Thumna ah, thumna ah bang hiam cih leh, damna mun hi ta hen. Biakinn sung Jesu kiangah mittawte le khebaite hong pai uh a, amah in amaute damsak hi. Tawldamna, cidamna, e kha, e lungsim, e pumpi tawldamna mun hi ta hen. Pasian kammal bel hi mah ei, hong kikhelsak theihna hi mah, ahi hang itna thu kigengenna mun hi ding ei ve. Itna bekin mi hong kikhelsak hi guai sanggam naute. Tua hi ciah ka gen nop pen bang hiam cih leh, Pasian sung na kip nop a le maw, ken Pasian bangzah it zo, ken Pasian bangzah a, Pasian min tawh pawlpi adingin bangzah piakhia zo na cihte sangin ah, Pasian in kei bangzah a hong it hiam cih pen lungngai den ding. Tua in pen itna hong kipsak hi ve. Khat veivei ciang kei zong a founder pa gemgam ing in ah, khat ciang ki-founder sak thei khia le kei bang. Hi lo. Tua e hih theih zah, e hih theih zah sanga vana pan kei hong it zaw, vana pan kei hong it zaw cih pen e phawk ding thang pen nuam ngei guai. Pasian thupha tawh kei kiphatsak nai kei, history maker masa penpen, Sia C.K. Khai a minthanna, min neihna sik masa pen ah, a min dawk masak pen ci ni, tua crusade mimal 2000 val khawng hi in ah, tua mun ah ka piak ding om lo sum pah ma lam ah ding khiukheu, hom khiukheu, hom khiukheu ziau lele kei zong maw. Sumpi mahmah zong nei lo. Nei lo. Upna kamciam Sia Kim Pau in gen, Sia C.K. Khai in gen. Kei pulpit tungah chairman ka hih ciangin pen mi la 2000 val, 3000 bang pha ding cia tam lua ciangin ka khut zungbulh pen pe nuam lua kai ve hi, ka khut zungbulh maw. Letsut. Ka lungsim ah suak kei, pe ding hi kei. Hih pen kei a bek hi lo. Ka lawm a zong hi mawk ahih ciangin kei piak ziau tawh lem lo hi ve aw ci. Pulpit pan a en khuankhuan ka dah le pen ka zi mu vet lo. Ka nih uh a gol veva sam lo kei ciang uh a maw ko zong. Khan sung bek a zong kimu lo pen ma mi 3000 ka lak kimu ding baih vet lo e ko. Ka nupa uh a, ka nih uh a kizom leng pi guk pha mialmial pawl ka hih ciang uh a. Tua ciang ka nupa uh a, tua ciang a bangci peuhmah ding ka lungsim ah suak lua. Hih va pia kha leng la, e zite pen ki-it lua mahmah ahih ciangin, zana, kilau ci zong hi lo, ki-it lua, zana, ki-it lua ciangin bang lo khat hi leh ci kha lo veve maw. Veve sa mah maw. Tel lel ding cia. Tua ciangin hih pen kei a bek hi lo hi te, bangci ding ci. A yang la phul kei, sumpi om lo, khut zungbulh biak ding bekbek suak ta. Tua le pulpit tung pan a ka khe pen hong thak kei e. E hih pen namsia maw ci kei zong. Namsia pen Malaysia thang ahih ciangin. Namsia sa. Kai cia le khatvei hih ci ciangin thak lo ciang. Hih namsia zong kaih dah le pen namsia nai lo in ah, itsia na hi. Ya, ka lawm inntek, siamah khawl in ah, U Piang aw, U aw. E lethatsa cu, e lethatsa cu bang ci zen. E khut letsut maw, khut zungbulh. Piak ding suak lua ci. Ka lai sai. Nang a suak lua maw, ken dim pek a ka thunget kawm a hong zongzong hi veng. He o, ci pek pa amah pia. Ka nupa na khut zungbulh pia. Kum 1 pha khut zungbulh nei zo lo. Kum 2 pha. Sia Thang Lam Mung nih vei bang kisam kei ta Malaysia ah. Min nei toto cia. Zomi bup khut seng pai ta Sia Thang Lam Mung. Sia Piang, na khut zungbulh no kiteng lo maw le, biakinn ah kiteng mah gen. Kong et et kum 2 hi ta mu lo. He o, sum hong pia ziau. Na lei o. Amen. Na lei o hi ziau. Kawlgam pan a itna en Pasian lak masa leng maw, amah lam pan hong luang lel hi. Kawlgam khawng pen maw tua en, hi sia teng pai leh lap kipiak ding bang tha kipia ngei bang ci le maw, lamsap kikaih kei leh ci a. Ahi zong amau kihong pia hi ven. Hong kicua vet leng hih tua ka bulh Omega hi ve. Dollar 3000 val bek man. No bel nei kisam ning cen ke, kia hih Omega hi ve, 3000 val bek. Warranty om siset lai tu dong. Kawlgam sia teng piang mah. Hi, Kawlgam a te, Na sia lua. US a order in ah hong puak nget Malaysia. Khut zungbulh, siamah nu zong thei ding. Khut bilbah, suikhi, Topa in ah a zah tampi taka hong pia mawk ahi ve. Topa na sem thei lua. Ko ka piak uh pen khat vei bek hi lel ve aw, a yang pen kong pai ma bang kei ka khapate hawm ziahziah. Min kei hong pia ziahziah, ken zong hawm ziahziah lel. Khut zungbulh pia, inn lama ka nite hawm bang puak, bilbah puak, khut zungbulh puak. Min kha in na sem peuh lem maw. Tawldam nuamsa pia Pasian sungah. Khut zungbulh hon khat hong kipia hi, sim nawn kei zezen ing. Bilbah hong kipia hi, sim nawn kei ngei. Ken zong pia kik pahpah lele. Kep sawm lo. Siamah nu kiang bulh kei o, en zong pia kik ding hi ziau. Ei pen Dead Sea hi lo. Ei pen Galilee tuite. Sorry, Dead Sea hi lo. Dead Sea cih ciang pen bang ci? A uem be si dia thut ma si bu. A lut bek om a tai kham lo. Ei pen tai khasak ziahziah ding. Tua le pen cidam e. Tui khawng zong maw. Amen. Pawlkhatte pen piakkhiatna bek gen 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 na amau ken pan tai kha ngei lo. Tua pen muat uih lele. Tua ciang ken nang a ding kei mahmah sai ang paipih ding a ci kai ve. Amen. Nih vei leisak khin ta, khat vei zuak khin. Khat vei siamah nu a di na birthday ci khut, suikhi leisak nuam lua lam. A mai kum ciang missionary pia ziau ni ka ci a le nuam del lo. A thu a pen ama birthday a leisak e, a mai kum a missionary pia kik cih dan hong e ko a te zong tua dan hi na. Ka gen nop pen bang hiam cih leh Pasian itna pen tel cih taka tel ding. Na tel nak a le maw, na piakkhiatna pen hawm thawh semsem ding hi mawk ahi ve. Topa hi ciang e, bang ciang e. Sia Biak Lian maw taw. Tau leng a siapa. Pasian phat ziahziah, lam ziahziah, kilumlet ziahziah cianga, tha ngah lo cianga, khuam tunga kahto ci mawk ahi ve. Muah, lawm pen, ei siapa, bangci zuak tunga kahto ve ci le, lawmpa, Halleluiah ci. A tung pan bang siam ci le, Topa, hih kan koi cing phat lai ding kei a. Cidamna pen bang hiam ci le, Pasian itna pen thei semsem leng tua sungah maw, amah itna in hong tuam in dam lo mite hong dam hanan ding ei. Suakta lo mite hong suakta hanan ding ei. Lungsim a gim mite, van gim pawte pen amah hong dam hanan ding ei. Bang hang hiam cih leh dam hen zong hi kei ve aw. Tua sungah nuamsa ahih ciangin, phaya hiam hiam mauh daw Pasian i ompihna sungah nuam ahih ciang tua sungah pen hong amah vangliatna kimu ahih ciangin ah, Peter-te khawng, Paul-te khawng zong pen a pai bek a zong a gei ah amah i ompihna khat, Pasian ompihna khat ngah ahih ciangin pen mite dam ziahziah ci mawk ahi ve. Halleluiah. Khut nga man nawn lo lawmte tam lua, cina teng lum zihziah. Lawm, sawltakte in bang ci, pai ziau ta, a lima a muh khat peuhpeuh dam ziahziah hi ci mawk hi. Amen. Amen. Topa damna pia ngiat ta hen. Lungsim damna pia ta hen. Kha damna pia ta hen. Pumpi damna pia ta hen. A lema le siamah khawl sam pak ni la ka in ka gen vet lo, gen le amau ci ding thei cianga. Ina hong pai hen la. Pumpi tawh kisai pawlpi sungah damna a ngah thu tawm khat amah mante cing pang leh tua. Tua khit ciangin ah i hunte tawlnga ni aw. Ina tua zan khat mun khatah thungen dia ka pai uh a leh, numei khat a damna thu maw. Aman hong gen le zaknop zaw inteh man. Kei bel, amah bel thugen siam, kei bel Pasian mi. Okay. Halleluiah. Hun pha hong pia Topa tungah lungdam masa hang. Tua siapa hong thugen pen, pawlpi mite khat, ko pen, pawlpi mite khat i a zi Kawlgam pan tungthak om ahih cianga tu hawh dia va pai inah, tu a dam lo pen a om lam zong thei lo e. Thei lo in kihoho paupau inah tu le amah a khan sungah, hih amah natna dan pen a lamdangpi khat maw hih a phallang teng pen a muk sawi in kitat ziahziah maw. Kitat ziahziah in tu pen na sa lua e aman. Zato ten la a cihna di thei ngiat lo hi mai amah pen. Tu hinah, ka paupau le amah na sia lua ahih cianga aman khan sung pan a ung sam. Aw kei gim lua ta ing ci e. Tua cih cianga tua hi le siate, a u inah, thu hong ngetsak un sia aw, ka nau inn sungah a om hinah hih a muk pen hi kik hi ci a hong gen in tu khit ciang. Tu ung cih vua pen zan nai 10 sat khin ta maw. Tu zan nai 10 a pen ko ka naupang gel uh a ute gel inn a nusia kaih ciang uh a thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah tu leh ka u in ah, bangbang hi leh na ciah mai in, Pasian in ah hih a dam mateng khawl lo di cih khat ung suak in ah ko thu na ngen suak nung ung ci in ah. Tu ciang a kei, pawlpi mite khat pasal khat in inn ah ung kha ka inn uh pen Mentari Court pen A pan G a om in ko G a om kei ciang vua tu lai pan gamla sim tham ei cia khe tua ciah di. Tua kei cian amah om suak in ah thu ngen ngen, thu ngen ngen in zan nai 2 ciang khawng pan a a man suahtakna ngah in ah. Pasian, ei mi, mihing i hihna tawh mi hih dan a i et ciang in ah, bangci gen di ta, bangmah a kihi lo mah napi in a hiang i lungsim khempeuh Pasian kiangah sungkhia mi a di thu i ngetsak ciang suahtakna kingah hi cih a thakin phawk ing. Hi in ah nidang in ah gospel ka pai lai un ah Sia Do Khum bang ci hiam cih leh, ei bel mihing i hihna tawh mi khat pen i muh ciang a hih pa pianthak tuak kei ta kei kici thei e. Tua pen Sia Do Khum in ci, na kam pan vua gen lo di in ah amah le Pasian bangci kizop cih zaza thei lo neih ciang vua mi pen na muh dan un pau kei un ung ci den e. Ung ci den in ah Pasian in ung ompih in ah, natna tampi tak zong dam mate, a hiang tua pen tuni zan a a dam lian pen nungak khat tuni ciang dong dam suak Pasian minthanna hi ta hen. USA ang tung khin in ah state dang khat ah amah zong, Pasian na sem cih za ung in ah Pasian min phat ung ei, lungdam mahmah ei maw. A meiset kawm hiang ei, ei vek a ding kawm sa in ah mataw Topa maipha zong nin la. Na mai-ah a ding Pasian nasemten bel bangmah hih thei kei ung. Ahi zongin ah ka lamen hi, ka muang hi, ka um hi. Topan na lunggulhnate biakinn ah na zot ciangin ah tua na lunggulhnate mi tungah gen kei in ah Pasian kiangah gen in. Sungkhia in. Tuni-in ah Eli na leng in zong telkhial hi. Zingsang tungtung numei takpi bang hang zu kham na hiam ci-in ah a gen ciangin, hih peuhmah keng Topa aw, tuni-in ah ka lungsim kitamzan lua hi ci hi. Lungsim kitamzan ah tuni-in ah e lunggulhnate Topa maipha zong ning a, worship makaite in tuni-in ah Topa maipha biakna tawh sa, la tawh sak kawmsan ah e lunggulhnate sungkhia ziahziah ding hi hang. E siate thungetsak ziahziah ding a, tua sungah kei pen ka dam ngiat ding hi, ka suakta ngiat ding hi ci upna tawh pulak ngeingai ding hi hang. Tua na kam tawh na damna, na lunggulhna pen dam ing ci pulak in. Khatvei kei mahmah zong pen siamah nu ka gen ding, ka gensak ding khat, ka mangngilh khat pen bang hiam cih leh, ka khe pen thagui natna lian mahmah in ah, Pasian nasepna le nong nawngkaisak mahmah in, zingsang ka thawh sim in ah, siamah nu kiang nong hong mek kei a le pen kei a ding zo lo zah dong hing. Pasian na zong sem nawn kei ning ci-a ka lung a kia hi. Ahi hangin ah Champion Youth Conference Topa na hong pia in, tua sungah upna kam, upna khaici tulval ka pia a, tua sung pan a, aw Sia Zelpi in ah, na lunggulhnate tuni-in ah pulak in cin kei zong, pulak kawmkawm a thu ka ngetnget a le, ni khat thu a dam ziau hi ngei. Tua kipan tuni dong pen Pasian ah, Pasian mai-ah hih banga suakta ka Pasian maipha zong khawm thei hi. Topan sem thei hi. Topan hih thei hi. Lungsim tamzan mite Topan ka kiangah pai hi in. Van kipua kipia ka kiangah pai in. Tawldamna kong pia ding hi ci hi.